Hello friends rock bahai tongbai na rock kha khlayo kaham kuru tongbai na hane na rock jot to na hane nam sogo an YouTube channel no ge onek din yagulo ang dini blog start khai dobo gai ani blog phaya balokha onek din angkha tamni bagan blog phaya gai norong bo naising tongbai khana ham humya bo bini blog tam phailia ni norong bo naising lai tonglai khana kha khlayo ke ani onek problem angkha mobile log hamyangi tongha abon bagai ang onek somoi nangi thangka blog rojagya baluk suka hangke 1 month tokaya kho haben kate tei hairok angkha gai tinin chimi taisa ang blog start khlai tongo tabuk taisa mobile boka hamangkha hangke ba hanai gai ketal to na hariya obono obodo haiba no khlaiman khata hingke tabo hingke ang thangi tongo ani amani bagai bithi paina ni bagai hingkai hokar jigi thangi tongo sosti market thilai aro jagao market bisingo habai bithi paina ni bagai hingke norok baksa hini tongkhana aro jagao bithi da bhalba hanai hingkai aro jagao bithi to bhalya do haiba no aro kaisa ayurvedic ni bithi mano hingkai aro ayurvedic ni bithi man bagai angar jagao ani amani yakung sajang mani ta hingke ham humya bo ar jagani bithi sawi no kisai misa cholui susto ke tongjau hingke ba ar jagani bithi mamang ang telangai chari tonu ta mano hingke dabo gang ko sajung no riksha bai thangi tongo hingkai bithi pai nai nahar sinai hinai emne ang 15 tariko thangnani tongo parao hingkai para thangnani sigang bithi bo bai telangnai hinai tabuk somai manse chakno paina harsinai hinai ang thangai ma tongo hingka ayangni paikha hingke no lekchomni bazar o thangnai ani dol naisingni tongkha angke riksha phaikya bokhabo auto bai phaikya tabo hingke thangi si tonglai kya sing bithi akorok paya kunai ani dol bai tom kawi nei tabo khe lekchomni bazar thang tong bazar korok khailai nei singjomo bai kenai tabo khe janjani nogo hablai sinai hingka bazar khaibe keno nogo habai mami rok songai chanani thunani palang jaw khata tai tamsa hingka tini bagai o video sujara nangchina he khana malai lai sinai norok bai nai tongdi ani video ni tini yagulo 5 minute pulian simpai thek jora joyawi nai tongdi fungkha ham nar jotono tini hingke ang parao se thangai ma tongkha takba jui tongo 8ta hingke fungni 7ta ni simi call sopai kya ama call khayano fungo hingkai ama sao babu bohok sajama bari tongkha hospital o se thangna nangnai nogo kya bukori phaigi nano call khaikya hingke ba hotat kya ang tabuk taisa parao thangai ma tongkha emni ang para thangnani kok tongmani no babu ni shuti paikya babu 17 tariko thangnani date kalayo hai hine ang koyekdin sigang parao thangnai hine wan sugui no tongmani hai hine no ang amani bithi rok paya koi ready hi tongmani sigang ga ama se yakung do nungma bari jai himle tabu ke babu se bohok sajama bari ba hai hine ang para thangai tong jarainani otorom kha tabu ke reserve sama thangjigo gai yang wasino bag kotoman reserve la bag marga ni hili goro gai o hili khan bagai nogadin chimi himi thangnani onek kosong nai hinai ne ang reserve tei ma phakya bag gari hingale himin thangmang khomo lain gari kawai hingke bag tongman bagai ko ora hilik mani tongo hingka ba abon bagai ang reserve ma to khatang ke tai tati bo soginya nango hingga nogo samung rok khlai jaya ama song hospital o thangjak abon bagai saisuk no to thaisa kha phakya ang satungo paya tini tamjani wati wana na hai wati wana nai ma hai ekdom salbo manak jara gengui tong norok bai sana nogo thangai ma lai siwana ani video no pai se jora tei nai tongni phai stok pai kha nogo tabuk no phaine asuk phaidora bag bera oi hingkai yango hampu bai ma lai phai kya iko Chabo lipstick rok phulje hampu sewaise no nai de angko rek rok tamjan dajagan room bisingo sanami tongbai tamjani bo hingkai tabuk no call khai horo ama bo babu no brok phailena naikya bo to buno naikya bo honai nai
Nogo phai nuk phai ne kisa tam jani salai jak hairok nuk phai kya o wak bu ketal paisa sini wak kotor phalai rekhana wak phalbai mani pore hingke chikon paikana ambage wak chikon ni khorang khanao ta khumboi ko baksa kotor kotor khai nuk phaio gayang tam jani rok o kotaise sanamai rajak noklani ko saito hingkai o ngone bathroom sin muk kak tongmani baijak o narikra bokong kalai ni baithangwin samani bathroom ni doga hingke mo bo salai rajak hingkai khumrok bonai dian dalia khum estike marke bari tongbai khei ko kisa same color haising thangjo haipen mo kisa kormol le ka hayang gai tong chaksuk churu tam ko prakajak hei ko wak tam sakjani pungkha ani o khumrok bari tongbai phutak phanasi hingkai ko mo bo pura naithok naithok barsu ka 17 bongol wak no tabo kisa dress rok change khaya ko nai wak no chari ri bai gerana nana bo seba thangmani ko tabung phai sok pai phubo bo anche sakang dorop tui khonga nai tongo hangkhe wak no chari re gerana ama songni bagai mai rok songui ma tonai mai mui rok songjak ya hinsao ko yango bathroom sanamnan bagai doga rok khlaijak hingke mo doga simi siru ko bising kunphan khaya koi ko hingke agi khali tongmani obo hingkai tabuk doga paiman baluk jak agi no hingkai tabuk thepai kalang khata phaike no rest koroi jotono samung paibe khatabuk mairok box hai rekha wak bo pukmani was ama pungu sari kalang khapo wak no hingkai taifano pungui tongo bo hingka ang taifila sa sari rekha tofan je pus pungjao khatabuk hingke mani rok jotono khujangnai hingke bo jotono samung nok ni pai ako nei tabuk khe mai tuk box hawi nei mai bo muni pai kha hingkai ama song phai tongo hinei sahoro thasingo lamo sokai khapu hingkai nana hingke sadri songan bage titu gona thang o ani dol ta sajidi ani dol ekdom kokhanai ang suka samung koroi na hadi gobini oban dol ngui tong tabuk an logi logi ma bua ka khaikya hingke te ano se samung da giui tong ang oi baksa ang no kati jaru bo no taisa ang no tirok na hadi rok thonjago bo bai tirok na hari makaro bo no samung paya tu tuino hingkai kokhanai ang tong jau khatai ko kolok sebi tong jau kha diporni satung tung mani marangi tong tabuk kokhanai ya bonanggo songai tala hangna bono pari ma satung marang khatabuk ha kori kha tongo yang si pari yang si ko boni muson birok bubar bari tongbai kha taisa ketal khai borai buthai pura sari ui thangpai kha hei ko pura kori kha khagi jajak pura thumpura khai nai yang phadi tam kokhanai yang makalai kheu yang phadi botin duku manai musuk phai kya musuk phai kya phadi dadi ma khum ka ma khabar jagi ko te phano se boa bro kholobu ka buna musung jago naila tam se khasi ka nang bal muthupna nangya hingke tam sekle muthupna musung khaba iko bhogro ko su supla jagan tini kola Angli, kongradi. Engkau apa nangli ya? Apa nangya? Henti di. Ma, botol kanyai. Tofan kanyai, bo. Nana kanyai nana. Ko nana kanyai. Ko nana. Nana, biko bos tebo. Tuku tonggo. Payane bono, padi. Engkau pasidi. Bo anh có sự thari thang này ta buộc nà đấy anh chỉ thang cứ mà anh thấy mà đi à bo anh sao tung đi vậy bóc tung cả bọn nó lên số cao sẽ có sai số cao nó biết mũi mà sinh ta buộc sự gian ta có thay tung phơi có giọra bùn nhai giọra bay thang sẽ ta buộc sự thay tung hoặc này mày đeo bo yang ngọc phun này tới sai tới rồi mới khi từ Hoko kasi ke baju kado yang go. Mar se thang ke chocolate jo ing khata sai di. Go be. Wa sa ka wo. Lo lại cái Tamu ma jaga ro rian kutuk tong khan lo se kon ne. Na di ko ma khang. Ma kolom tei. Bukan aku kolom ma khai. Kamu kha. Kolom ti cha.
Kolom tui motok za khata. Mirigi mangs dong ka. Masih. Masuk kujak jauh ke bo. Ayo, mazol jak tiru tamu nih gini. Babu song phai sok pai lai nai kisa kom yu ya koi na phai lai kya ga hai pa no thui porikha ni khaimani o blood test report na harna ni nango sari ko taisa hai thangpina nang phubor ke tabu kaseng khoil sok pai jak pu gari reserve jokhon ba pai tui phekena khoil pukhir wor nan bagai ngai konai da ma cycle talangi thangi tong tabu ayang lama o kabuja gulang kai cycle bai na hanan bagai bor thana ni omorok thar jao ka sumit borok joto no cherani exam paijak mang bala joto no duibar kok ni thangkani engka joto no parao phaibe jang mamang ta mosa ta khanya ring sabu kheto digi thangai donglai tabu hungka seng seller suka nai nai sineng bari bukha khanglai na nai ne phale mani kaji song ka yang bus kang mathia song thampu bahai no kai sin wak si pungui tong jau kha ha tam khuk ti pomi tong san nang thuk khaji sai khi bu si thuk kare hing tong ko hanggai sine bari ni kisam mi se chikon mi kon mo khitung rok man bus tor bai khanai legara na nai ne phai mani ang bunu ge balok khatai nor gunu ge balok bai khana thong kai nai legra na ama songge phaiye ya kone so hospital ni ta sa hanyo hai ma thangpi jau kha blood test ni abo tam hinai report nanan bagai tai sonography ro khlainan bagai phaidi hinai sairo hor jago han bagai taisa ma thanglai jau khata sinyango wati wai pai dora phungga ba salkisa thanda ngai tong kha tai salki aram nang ma hai bongui tong kha han bagai ki sam bari thanglai yan ne ka ki songo saiti himan ang je sigang sok tong phake bara ki sai ko songari kola nai thoka ko babu ta sangai re jao ka ta chna bar wati phai ka ngam uri thau nai tirpar wa kabang ma kai re bai khai ko to kosom kari da mo mar khana a bang khari sai manu padi yang anh kalayan ko bhai jan yang bai ja kha baksa ba jaksuru baksa ba gekhrang ko gangla rok emne ang tongphur ni kisa bthaile thakya gai busuk bthai re khabo to saima dia bu barok barjak no bosok na kha tabuk te kisa bukharok aram nang ma hayeng khada bo bung korong nugui nai iko gangla bthai rok thaijak iko gom bthai gangla iko ro kora rok tongu tai bo iko ta tang di iko aram nang jakha bo nugui ta khadi kolai ko yang rogo tongu iko rogo tongoi ko bthai nai tongbai tabo kora kabang ma o jaga o hangke iko kabang ma kabang ma bthai kora mo hangke tam jani kormong hagisa bthai ri tongbai kha jaga hangkai ko lubia da hen sobai da hen om bo bthai ing tongbai kha ko o lok bla sabo mo pulia puro hingke ama dongkri se dong sara se bthai thayana hinwan sugui tong mani phu amse ta sa hamli yang ta ka dongri man se dongru se motamuti obong siu bthai rok thaibe siu mane khen obo dong kanya nang na jat ko yang sakom ro blai kotor ngai bosok kabang manai phege tabuk ngai ko yang obo thaijak sakom ra hami mali aro ngai ko bu barok se bari chong ja siu ko bthai rok bthai rok thai be kya phariyango me bukhane rok supla jang be kya phariyango go yang rogo bo bthai thai be kya ko ro bo sobai rok ko tam hinai kora rajak mamang morok ni kheta bukse jon mor drop ko mo ke pura pala pa kya
mo bothasi thaisi nai kheta sakai mo puilaw kai maniyaw sa hamliya go borok bothai korari tongbai tabu gobang ma hingke kayang ni hingke tote bose bosok lok bai khena abo tang tongfru no kotor khe nukjak bala ta kitar di wa gobang ma kai ro bai kya mukhe tingrok naibai phaibai kyang khai go borok khoro se haina photo rok bujak lai tam tam rok khailai tonglai hingko ma heo kai ketis ti phaleu ke na ha ga dei khum na hala tabuk se bari tongang khum pa ji ke nai thok jago haibe bungso mai yang aboni agi sanchere somoy rogo ba sorosoti puro go bar bulamba hei gobo tabuk se baru mosoyo khati sange sumit ni phikung phati nai fu pa ya ni ko kebra o sumit ekdom bhokchep tari tontiro bo khetoni phaile ke tabu hungai babu song bo sokpaya ko tam jani ngo sari takhum hai hungai takhum rok chobi kelang khana na tok rok hungai na hungai pikoto songni ro thangka pikoto sajung nai tini pia thangpai nai ben pustingo jagao hungai yang wak to cycle kari kha wak ni khobor wak katal sikon tia khai se ka pungui man no hungai yang salbo thangre tongkha hungai ama songpur sokmai no saima ya hungai na motamuti samung pairi kelang kha hungai tabu ke ang maimui rok songnani start ma khlainai tei wak no chari regrana wak no chari pai khangke mamui songnani hapnai ang miri khano sarnan bagai thang tong ang tabu hungka miri kha belaiken pungsuka e kotok tak ulta phili ro bai kya chikon tia tempere pere khana ge de sin wak katali ko nai be ge de sitra mani makhang se bosa se ka pungui na mani sari ri gna bono kisa muragai kaham khai chari he kaham ka sai nyari ge poti khe la thanai su busi nai aste ke kes ke pungui mano aste ke punguni bapa re om se ke pungas ta miri go basta soitan ngo malang nasik tong tiro sapur ko bo pungui chaya ngai tai chai pe ke hangka bo han hai srap sam pore hingka 5 minit pore ke ta se kang chiri kho ko ma se hai ke waka da rogri phaibe ke tabu hangke wak belai khano soitan mare ekdom pura saklai robai kha jolibine ang bacha sarali ama phaike char sitong hnuinai phaipe khang sarli mono pura khiklari bai ke sap khainai hanga ama song phaya ko tabu khai kona di tomato sinoro ni desi tomato kumun kaise manu hingke ba bari ni khage ti pemani hingke house karai tong habo hingke ba khosai ti pheke da ang kurung ko sogrok bo kori hingke ba hingkai tabuk mamui songnani rom grana tam songjak no naigena guys nong no kaisa mani phuno gana ang do sijak lakta camera oba naigere beng bahai ke kesengui tongkha iko kiting ngene romui tongkha monang bukhraina sumusun yangi tongkha tam bagai hingke kahma ekdom naithok jagi tongkha muile tam songya sekang mai box regrana tam bagai hingke babu to thokni manui kheno thokni mui rok bat khai ro hoja khabo thokni mui rok ta chadi hnai hain bagai angko tam songjak no saimia ko brok phaike songnai mui hingke tabu apoto to mai songui toni grana nana to thangpai kha piko to songni ro angga sing khorok tamsing sinai tini mai box regra khatabo hingke yango wahan mui songjak ombo botong ko bara hingke tai mungsa tam songnai wan sugui tongo hingke ngo ama songbo phai sokoi be kha tabuk no hingke wak taisa adari dini no wak tam jam soitan chaya saireka ekdom koborong kha wak saklai sap khiklai ro ba khase gobang mari ro mani se hingke ba tabuk mai songi pegrana tarpore amar wak adari din saireka